Ketua BPD sané kusumayang titiang, Dané Ketua LPM sané wangiang titiang, inggih Ida Dané sareng sami sané kusumayang titiang, prasida kala kalaksanayang wimbakara, mawacén, nyurat, masatua Bali lan matembang pupuh ginada. Sané mangkin tincapang titiang nguningayang indik dudonan acara ring rahina mangkin inggih punika acara kaping ajeng pamahbah. Acara kaping kalih sesolahan tanem inggih punika sambrama wacana saking Jero Bendésa Adat Tampekan. Kaping pitu sambrama wacana saking Ibu Perbekel Tampekan. Kaping kutus sambrama wacana saking Manggala Majelis Désa Adat wacana saking Bapak Camat utawi sané nganggenin. Nglantur mungkah acara bulan. Bulan Bahasa Bali sané kaping pat warsa 2022 ring Désa Adat Tampekan miwah Pemerintahan Désa sané kawangun antuk téma Danu Kerti Gitaning Toyaning. Dumugi Ida nyurianing mangda acara puniki prasida mamargi antar. Sané kusumayang titiang. Dané Ibu Perbekel Tampekan, sané kusumayang titiang. Dané Jero Bendésa Adat, sané kusumayang titiang. Dané Ketua BPD, sané wangiang titiang. Para panureksa, sareng sami banget wangiang titiang. Manggala BPD, LPM, prajuru. Lajeng ring Majelis Kecamatan sané banget subaktinin titiang. Majeng ring tim KBS Désa Tampekan sané sampun prasida rauh mriki ring rahinané sané becik niki, titiang ngaturang suksma banget. Majeng ring dané mangku, dané-dané mangku sané banget suciang titiang. Majeng ring dané Ketua BPD, Ketua LPM, sané banget sareng tim penggerak PKK, sané banget tresna sihin titiang. Majeng ring Bapak Kepala SD Negeri Tampekan, SD Negeri 1 Tampekan, majeng ring guru PAUD, Kepala PAUD sané banget subaktinin titiang. semuanya. Tiang ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, wantah asapunika jagi prasida atur uningang titiang, kirang langkung antuk titiang matur-atur, titiang nunas geng rena sinampura. Titiang tang parama. Om Santi, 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 Om. Utawi sané nganggenin. Galah katur. Dahat pisingihan titiang. Dané Camat Banjar utawi Ledi Ibu Kasi Sosial Budaya Kecamatan Banjar sané dahat manggalang titiang. Ibu Mekel Désa Tampekan sané dahat puniki manggalang titiang. Dané Jero Bendésa Adat Tampekan sané dahat subaktinin titiang. Bapak Bhabinkamtibmas. Iraga sareng sami. Niki mawinan program Bapak Bupati, Bapak Gubernur Bali puniki becik pisan. Ngalih luih. Daun-daunan ngawinang. Ring titiang, mangkin titiang jagi masatua Bali. Semeton, seneng masatua Bali? Masatua Bali wantah tataramyan leluhur sané patut kalestariang. Dinané mangkin titiang jagi masatua indik carita Ni Timun Mas. Pirengang nggih? Adan manah luh petonan wantah madan Mén Sari. Geginan sawai-wai Mén Sari tuah ngalesang ka alas. Abana ka peken, ada anggona meli baas sodalan nasi. Ri sedek dina anu bayun Mén Sari cara anak gelem. Kudiang jani ban madaya. Ri sedek Mén Sari nangis matetangisan, lantas teka jani angin mapuas ngelinus. Raksasa, mamunyi jani lantas i raksasa. Wih, Nyai Manusa. Apa ngalih jani Nyai mai ka tengah alasé? Kumaha awaké? Dija pianak Nyainé? Masaut lantas Mén Sari sambil ngeling. Aduh, ampura raksasa. Ampura sampun tiang raksasa. Tiang tusing ngelah pianak. Idup tiang. Matiang tekén bapan ceninge, tundén nedek bangin siape. Sajabaning jelema buduh bapan ceninge, ane tundén nedek bangin siape. Duh, Dewa Ratu. Icen ja titiang pamargi. Mangda pianak titiange selamet tur rahayu. Keto ngrengkeng memen anake cenik. Disubane keto, prajani ia ngelah daya mingeh. Beh, ngudiang ene sanget-sangetang gati. Jeg aren-arene dogen tetep. Pianake titipang di umah dadongne. Mangkin tiang jagi nglanturang satua Bali puniki mamurda I Sugih Keteg I Tiwas. Parisolahné jemet, sirih saura mauripé éling ring Ida Sang Hyang Widhi. Geginané ia tuah ngalih saang sawai-wai ka alasé. Kacerita jani, Mén Sugih di jumahné saksak singsing ngalih kutu, maan kutu aukud. Kacerita jani Mén Tiwas, muléné Mén Sugih, tundéna ia ditu ngalihin kutu tekén Mén Sugih. "Éh, Nyai Tiwas, mai ja malu, alihin malu isang kutu, né gati penas waké." Masaut ia Mén Tiwas, "Inggih, inggih, Mbok Sugih. Jani cang lakar ngalihin kutu emboké, Mbok." Kéto pesautné I Tiwas, idang di alasé. Mén Tiwas luas ka alasé. Cening, cening, nyén ditu krasak krosok. Kéto sang kidang ngraos. Tiang, tiang Tiwas, Jero Kidang. Tiang ngrereh kayu api, Jero Kidang. Kéto, Pak.